This Torah class is brought to you by TorahAnytime.com. יום שני פרשת מקץ, כ"ה כסלו, די ערשטע לעכטל חנוכה תשפ"ג. מיר האבן אנגעהויבן קאפיטל קי"ט נעכטן ביי די שיעור, מיר האלטן ביי אות ב' במה יזכה נער את אורחו לשמור כדבריך. דוד המלך איז מקדים פאר דעם וואס ער רעדט אין אות ג' ד' ה' ו' וועגן די בקשות אויף הצלחה אין תורה, איז ער רעדט וועגן יסודות וואס ער פאדערט זיך וואס א איד דארף וויסן פאר דעם וואס ער דאווענט, איז דא זייער א וויכטיגע יסוד, איינע פון די יסודות אין תפילה איז אז א מענטש דארף ערשט מכיר זיין וואס ער דארף האבן, וואס דאס הייסט וואס דארפסטו? און ער דארף מכיר זיין אז דער זאך קען ער נישט אליינס באקומען, האט נישט בעצם קיין שום וועג, און נאר צוליב דעם קומט ער צו די רבונו של עולם, און שפעטער האט ער א שטארקע אמונה אז דער רבונו של עולם קען עס אים יא ברענגען, דעמאלס הייסט דאס אז די תפילה איז אים מקשר צו די רבונו של עולם, ווייל אויב די גישה פון די מענטש צו די אייבערשטער איז אז ס'איז זייער גוט יעצט, ער וויל נאך. ער וואלט געוואלט האבן נאך אביסל געלט, און זיין גישה איז אז ער וואלט אליינס געקענט מסדר זיין דעם ענין פון דעם געלט, אבער ווייסטו וואס, עמיר פרובירן די רבונו של עולם, דעמאלטס איז נישט די דיבור נישט מקשר דעם מענטשן בכלל צו די רבונו של עולם, ס'קען נישט ברענגען קיין שפע. די איינציגסטע אופן ווי אזוי די נברא ווערט מקושר צום בורא איז דורך דעם וואס די נברא איז מרגיש באפסיות פון אים, און ער ווייסט אז זיין גאנצע חיות, איז נאר וויפיל ער איז אנגעהאנגען מיט די רבונו של עולם, יענע הכרה איז אים מקשר צום בורא, צו די חי החיים, און דאס קען אים ברענגען שפע. איז ווען דוד המלך דאווענט אויף תורה איז דא דא א מורא'דיגע הקדמות, פאר ער רעדט אפיציעל די אלע בקשות, דוד המלך איז ברענגט ארויס אז כדי צו מצליח זיין און זוכה זיין צו די אור פון תורה, וואס דארף געשען איז אז די רגילות'ן פון די מענטשן דארפן בטל ווערן. ער דארף קענען מצליח זיין, ווייל ווילאנג א מענטש גייט מיט דעם סדר וואס די גוף שלעפט אים, קען ער נישט באמת אנקומען גאר גאר הויך, ס'איז נישט שייך, די גוף שלעפט אים אראפ, איז ער ווייסט אז דאס איז א זייער א שווערע זאך, ווייל די גוף איז חי, און די גוף לעבט, און די גוף איז תובע, און א גאנצן טאג אלע סארטן זאכן, די גוף וויל רעדן, די גוף וויל קוקן, די גוף וויל עסן, די גוף וויל שלאפן, ס'איז א גאנצע סדר פון זאכן, ס'איז נישט סתם די גוף וויל, דער מענטש איז מורגל בדבר, ס'איז זייער טיף אריינגעדרייט אין אים, און ס'איז סתירות, די אלע זאכן זענען סתירות מיט תורה, ווייל ווילאנג א מענטש וויל הנאה האבן פון די וועלט, איז קען ער קען ער נישט באמת זיך אינגאנצן מבטל זיין צו די רבונו של עולם. און דוד המלך ברענגט ארויס אין דעם פסוק, לפי וואס דער רד"ק זאגט דא, אז א מענטש דארף פארשטיין אז ס'איז גארנישט פשוט, ער קומט בעטן די רבונו של עולם, איך וויל פארשטיין תורה, ס'איז נישט סתם דו ווילסט פארשטיין תורה, ס'זאל ווי זאגט מען, ס'זאל זיין געשמאק. ער לערנט א שטיקל גמרא, ס'זאל זיך זינגען און זאגן. דו ווייסט וואס דו ווילסט? דו ווילסט מבטל זיין א רגילות, דו פארשטייסט דאס? דו פארשטייסט וועגן וועלכע סוגיא דו רעדסט דאס? ס'איז גאר א שווערע סוגיא וואס דו ביסט דא דן. ס'איז אזוי ווי א מענטש קלינגט יענעם און בדרך אגב בעט ער אים א טובה'לע. זאגט אים צדיק, ס'איז נישט קיין טובה'לע, דו האסט פארשטאנען וואס דו האסט געבעטן? זאגט ער, ניין, וואס איז די פראבלעם? זאגט ער, וואס הייסט? ס'איז טירחה פון אפאר וואכן דיר צו מסדר זיין די טובה, אדער ס'קאסט א געוואלד געלט די טובה, אדער דער מענטש זאגט אים, איך ווייס נישט צו דו אליינס ווילסט דאס, דו ווייסט נישט וואס דו בעטסט, ס'מיינט אז דו ווילסט, דו ווילסט ארבעטן גאר שווער, ביסט זיכער דו ווילסט וואס דו בעטסט? איז כלפי די רבונו של עולם, די רבונו של עולם וויל אונז געבן די תורה, עס איז נישט שווער פאר די רבונו של עולם אונז צו געבן די תורה, אבער די שאלה איז צו דער מענטש כאפט בכלל וואס ער האט געבעטן, צו האסט פארשטאנען בכלל ווען דו בעטסט אויף תורה אז אז דו בעטסט אז דו זאלסט מהפך זיין דיינע נטיות אויף די פארקערטע, דו האסט פארשטאנען אז דו בעטסט אז דו זאלסט משנה זיין דיינע מידות, איך ווייס נישט וואס דו כאפסט בכלל אז דו ווילסט קענען ווערן א אנדערע סארט מענטש, מיר האבן געזען פון די רד"ק אין די הקדמה אז. א גרויסע גרויסע חלק פון די בקשות פון דוד המלך איז קלאר קלאר אויף דעם אז דער אייבערשטער זאל אים העלפן ער זאל משנה זיין זיינע מידות, ער זאל משנה זיין זיינע הרגלים. ס'איז כדאי צו מציין זיין דא דער אור החיים הקדוש אין פרשת ויחי ביי שמעון ולוי אחים, דער אור החיים הקדוש לערנט אפ אז דאס וואס די גמרא זאגט אין מסכת יומא, שאול באחת ועלתה לו, דוד בשתיים ולא עלתה לו, די גמרא זאגט אין מסכת יומא, שאול האט פארלוירן די מלוכה צוליב איין עבירה, איין טעות, ער האט נישט אפגעלערנט ריכטיג און האט געלאזט אגג לעבן, האט שאול פארלוירן די מלוכה. ביי דוד המלך איז געווען צוויי, ס'האט זיך גערעכנט צוויי עבירות. בת שבע און נאך, געווען צוויי עבירות, נאך אלץ האט ער נישט פארלוירן די מלוכה. די גמרא זאגט נישט דארטן בפירוש די סיבה, דער אור החיים הקדוש לערנט אז די סיבה איז געווען ווייל דוד המלך'ס תכונות איז געווען שווערער ווי שאול, דער אור החיים הקדוש זאגט עס, דער אור החיים הקדוש זאגט דוד המלך האט געהאט א טבע פון אש, דוד המלך האט געהאט אסאך מער צוהיצטע טבע, נישט מיר אליינס וואלטן נישט געמעגט רעדן אזעלכע ווערטער, אבער מען זאגט איבער אור החיים הקדוש, און צוליב דעם איז עס גערעכנט אנדערש. דוד המלך אפילו עס איז געווען בשתיים האט עס נישט געהייסן אז ער אז אז ער איז בוגד אין די רבונו של עולם, ביחס צו שאול אפילו עס איז געווען צוויי מאל א טעות האט עס נישט האט עס נישט געווען אזא גרויסע עוולה, ער האט געקענט ממשיך זיין זיין א מלך, אדרבה דוד המלך האט אונז אויסגעלערנט תשובה, ער איז נאך א גרעסערע מנהיג ווייל ער איז נכשל געווארן און ער האט אונז געוויזן ווי אזוי מען טוט תשובה, ער האט אונז געוויזן ווי אזוי מען דארף זיך פירן נאכדעם וואס מען ווערט נכשל. איז דוד המלך האט געהאט תכונות וואס ער האט געוואלט בייטן, דוד המלך האט געבעטן אין קי"ט אויף דעם, דוד המלך בעט אז די רגילות'ן זאלן נשתנה ווערן, איז פאר ער בעט ברענגט דוד המלך ארויס אז ער ווייסט אז וואס ער בעט איז א איז א זאך וואס איז גארנישט פשוט בכלל, אבער בנוסף לזה זאגט דוד המלך אבער איך ווייס אז תורה קען עס משנה זיין. תורה איז משנה די מהות פון די מענטשן, אויב דער מענטש ווייסט אז דאס איז וואס ער וויל און ער לערנט תורה על מנת אז דאס זאל געשען, וועט עס אים ווייך מאכן, ס'וועט אים משנה זיין זיינע טיפע טיפע זאכן וואס איז אים די שווערסטע, אויב ער ווייסט אז דאס זוכט ער צו משנה זיין און ער וועט לערנען תורה על מנת זה, וועט דאס פאסירן צו אים. אזא הבנה איז א געוואלדיגע הקדמה אז די תפילה שפעטער זאל זיין א תפילה. ווייל פשט איז אזוי, איך ווייס אז איך קען נישט און איך ווייס אז ס'איז גאר שווער און איך וועל דארפן צאלן די פרייז אויף דעם, און איך גלייב אז ווען דער רבונו של עולם וועט מיר מאיר זיין עיני בתורה וועט דאס מיינען אז ס'וועט מיר געבן די כח אז מיט מיר צולייגן אתערותא דלתתא וועט דאס קענען פאסירן, איך גלייב און איך האב שטארקע אמונה אין די תורה אז די תורה מאכט דאס צו א מענטשן, און די סיבה פארוואס די תורה מאכט דאס צו א מענטשן, אז די תורה האט בכח צו משנה זיין די רגילות'ן פון די מענטש, איז ווייל די תורה איז א העכערע זאך. דאס איז די גרויסע יסוד, וויבאלד אז תורה קומט למעלה פון טבע, און דאס איז די גאנצע יסוד וואס די מהר"ל האט געזאגט אז קאפיטל קי"ט אלע פון די אותיות איז געזאגט אכט מאל תמניא אפי, אכט ארויסצוברענגען דעם ענין פון למעלה מן הטבע. די תורה איז געגעבן געווארן צו אידן אויף דער וועלט, אז אין דעם וועלט פון טונקלקייט זאלן זיי האבן א וועג ווי אנצוצינדן א ליכטעלע, זיי זאלן קענען זיך מדבק זיין צו תורה, און וואס איז די משמעות אז די ליכטיגקייט ווערט אנגעצונדן? די משמעות איז אז דער מענטש קען אין דעם סדר, הגם עס איז אזויפיל צמצומים, אזויפיל שווערקייטן, קען ער רייטן איבער דעם, אויב ער איז זיך מדבק צו די תורה, די תורה איז א אכטער, די תורה איז שמיני. דוד המלך ברענגט דאס ארויס אלס א הקדמה, איך גיי בעטן אז די תורה זאל משנה זיין מיינע רגילות'ן. ס'איז דא א מורא'דיגע לשון פון די תניא, דאס איז אין תניא פרק נ"ג, עס איז ער בויט עס אויף א זוהר הקדוש, אבער די וועג וויאזוי די תניא איז מסביר די זוהר הקדוש איז זייער זייער שיין, ס'איז חנוכה'דיג און ס'איז אויך זייער שטארק ארויסצוברענגען ווי אזוי די תורה ברענט אפ און איז משנה די רגילות'ן פון א מענטשן. די תניא זאגט דארטן אזוי. אז די אור פון די שכינה האט די אייבערשטער געגעבן א כח אז דורך אידן וואס זיי לערנען תורה און זיי היטן מצוות איז א איד ווערט אזוי ווי א פתילה, דער זוהר הקדוש רעדט דער מושג ער ווערט אזוי ווי א ליכטעלע, וואס הייסט ער ווערט אזוי ווי א ליכט? א נר, וואס איז די מהות? די מהות פון א נר איז, ס'איז דא שמן אינעווייניג אבער די שמן קען נאך נישט מצד עצמו מאכן ליכטיג, ער נאר בכח אז ס'קען העלפען, שפעטער האט די אייבערשטער באשאפען א זאך וואס הייסט א פתילה. א פתילה איז א זאך וואס זיך איז איינגעטונקען אין דעם שמן, און א פייער האט בכח זיך אנצוכאפן אויף א פתילה, למשל א פייער קען נישט ווערן אנגעכאפט אין שמן, אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, שמן קען, שמן איז א זאך וואס קען העלפן דער פתילה, אבער ס'דארף זיין א זאך וואס די פייער קען זיך אנכאפן און זיך אנהאלטן אין עפעס. א פתילה איז א זאך וואס א פייער קען זיך האלטן אויף אים שעות ארוכות, טעג, מענטשן צינדן אן אזעלכע די גרויסע פון ניין טעג, ס'קען זיין אסאך מער אויך, ער כאפט זיך אן אין דעם און ס'איז א אחיזה און פארטיג, די פייער קען זיך אנכאפן אין דעם. די זוהר הקדוש זאגט אז א מענטש איז א פתילה, דער מענטש האט אינעווייניג לייגט ער אריין שמן פון תורה, חכמת התורה מיט די השתוקקות פאר די רבונו של עולם, דאס איז אלץ וואס ער פילט זיך אן אינעווייניג, אבער דער מענטש, עס איז א מורא'דיגע זאך א מענטש, פייער קען זיך אנכאפן אין אים. די די רבונו של עולם, די שכינה הקדושה קען זיך אנכאפן, ס'קען שורה זיין אויף דעם מענטשן, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש. זאגט דער תניא אז די נקודת הדברים ווי אזוי ס'ארבעט איז מיט נאך א פרט, כי כמו שבנר הגשמי האור מאיר על ידי כיריון ושריפת הפתילה הנהפכת לאש. ביי א נר הגשמי איז א פלא'דיגע זאך, ווי כאפט זיך אן דער פייער אויף די פתילה? נישט אז די פתילה בלייבט גאנץ כמות שהוא און די פייער האט עפעס א כח אז ער קען זיך אנכאפן אין אים ווייל אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן, נע, ס'איז דא נאך א פרט, דער אייבערשטער האט עס באשאפן אויף אזא מין צורה אז ס'דארף געשען עפעס פארדעם וואס די פייער זאל זיך קענען אנכאפן אויף די פתילה. די ערשטע ביסל פייער דארף אפברענען די פתילה אז עס זאל ווערן אפר, עס זאל ווערן שווארץ, עס זאל ווערן אפגעברענט, און נאכדעם וואס דאס פאסירט איז דער פתילה יעצט ראוי אז די פייער קען זיך אנכאפן אין אים. אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן. ס'איז אינטערסאנט אז אפילו אין נגלה איז איז דא הלכות זענען געבויט אויף דעם. איך מיין אין נגלה קענען אונז זען די מושג אז די מאן גרייט צו די ליכט ערב שבת, ס'איז דא א גרויסע ענין אין דעם, איז פשט אזוי, ער איז דער וואס מאכט די פתילות ראויים אז די פייער זאל זיך קענען אנכאפן, און שפעטער די ווייב גייט און מאכט הדלקת נרות, איז זי צו אפגעברענטע, צו פתילות וואס זענען שוין ראוי, זענען דורכגעגאנגען, די פתילות זענען שוין דורכגעגאנגען דעם זיכוך אז יעצט איז שוין די פייער ראוי אויף דעם. וואס אינטערסאנט איז אז אין מסכת פסחים ביי די סוגיות פון הנאה האבן פון איסורי הנאה, און די גמרא דארטן לערנט אז א מענטש האט הנאה אז ער באקט אפ פת אין כל שעה, פת אויף עצים וואס זיי זענען אסור בהנאה, איז איינע פון די סברות וואס די ראשונים ברענגען דארטן ארויס אז מען זאל מעגן עסן די פת, מחלוקת רבי וחכמים צו שבח עצים בפת, איז די סברות אז מען זאל מעגן איז ווייל איך האב נישט הנאה פון די עצים אליין, ווייל די פייער די פייער האלט זיך נישט אן אין די עצים, ער קען נישט, א פייער קען זיך נאר אנכאפן נאכדעם וואס די חלק העץ וואס אויף דעם ברענט די פייער איז שוין בעצם נישט דא, ער איז שוין אפר, די פייער אלעמאל האלט זיך אן אין דעם חלק השווארצקייט פון דעם פתילה, ער קען זיך נישט אנכאפן אין א ווייסע פתילה, און צוליב דעם קומט ארויס הלכות למעשה. יעצט די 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 זוהר הקדוש ברענגט דאס, ס'דא נאך לשונות, נהורא חיוורא לא שריא אלא באתרא דנהורא אוכמא שריא ברישא, אין דעם פייער אליין, אזוי א לשון פון א פון א זוהר וואס די ספרים ברענגען, אין דעם פייער אליין איז די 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 ליכטיגע פייער איז נישט די פייער וואס איז אויף די פתילה, אז דו קוקסט די חלק הפייער וואס איז אנגעכאפט אין די פתילה איז מער א שווארצערע סארט, און דער שווארצע פייער ער קען זיין אויף דעם אפגעברענטן פתילה, און די ווייסע פייער איז חל, איז שורה אויף דעם שווארצן פייער. קוקט אריין אין די ליכטעלעך וועט איר זען אז אז אזוי איז די מציאות. מ'קען זיך לערנען אסאך זאכן פון דעם, חוץ די סגולה, ס'רייניגט אויס די אויגן אז מ'קוקט אויף די די פייער פון די נרות חנוכה. נהורא חיויא לא שריא אלא באתר דנהורא אוכמא שריא ברישא. ווייסע פייער קען נאר שורה זיין וואו ס'איז דא שווארצע. אבער צוריק צו דעם לשון וואס דער בעל התניא ברענגט דארטן, ס'איז אלץ געבויט אויף די זוהר'ס, זאגט ער, אזוי ווי ביי א פייער איז אזוי ארבעט דאס, ס'איז דא א מושג פון א פתילה אז די פייער קען זיך אויך כאפן אין א פתילה, אבער ערשט דארף די פתילה ווערן אביסל אפגעברענט, און נאר דעמאלטס קען מען, און וואס איז די פשט? מ'גייט שוין אן זאגן די לשון התניא ווייטער, אבער די פשט אין דעם איז זייער פשוט, ווייל א פתילה איז זייער מגושם, די ליכטיגע פייער איז סאך מער רוחני, ער האלט זיך שוין איינער אויף די צווייטע אזוי. ס'קען נישט, אבער ס'דארף האבן א זאך וואס זאל אים לאזן זיין א כלי אז די פייער זאל קענען שייך זיין אויף אים, און פארדעם אז די פתילה ווערט אפגעברענט איז אסאך ווייניגער מגושם און ער איז נענטער צו א פייער. איז אויב אזוי, און שווארצע פייער ביי א שווארצע פתילה, די צוויי דאס קען זיך שוין אנכאפן איינע אויף די צווייטע. זאגט די תניא די זעלבע זאך, אור השכינה וואס איז שורה על נפש האלוקית, דו ווייסט ווי אזוי ס'איז שורה, א מענטש איז טאקע א פתילה, און די מענטש איז טאקע א מין בריה ומפליא לעשות, די אייבערשטער האט געמאכט א בריה, א פייער פון די שכינה קען זיך אנכאפן אויף א מענטש, ס'קען שורה זיין אויף א מענטש, אבער ס'ארבעט אזוי ווי די פתילה, אז ס'קען נאר פאסירן על ידי כליון נפש הבהמית ואתהפכותה מחשוכא לנהורא, ווען ס'ווערט אפגעברענט אביסל, ער ווערט איידעלער, ער איז נישט אזוי ווי די פריערדיגע מצב וואס ער איז געווען, דעמאלט קען די שכינה שורה זיין אויף אים, דעמאלטס איז די שכינה שורה, אויב נישט קען עס נישט שורה זיין אויף א מענטש. וואס איז די פשט פון דעם? אז די מענטש דארף זיך אויסאיידלען, ער דארף זיך אויסאיידלען, יעצט ווי לאנג א מענטש איז אדוק אין זיינע רגילות'ן, אז מען וויל עס זען, מען קען אסאך מאל זען, אז מען וויל זיך זען אין א שפיגל קען מען קוקן אמאל אויף א קליין קינד. יעדע זאך ס'איז מיינע, יעדע זאך ער וויל נישט אז יענער זאל האבן אזוי ווי אים, דארטן איז דאס, דו זעסט דאס כמות שהוא, די עלטערע האבן זיך שוין אויסגעלערנט אזא מין שפראך אז מ'זאל נישט כאפן אז בעצם ער זאגט די זעלבע זאך ווי די פינף יעריגע יונגל, די די אבער דו ווילסט זיך זען אין א שפיגל, קוק אן, דו ווילסט זיין חשוב'ער ווי יענעם, די די. דו ווילסט כאפן אלע פעקלעך דארטן, ווען ביי די באווארפן איך ווייס וואס דארטן, ער לויפט ער כאפט אלס זיין מיינע, ס'איז ס'איז א התנהגות אין דעם גוף, ווילאנג דער גוף פירט זיך אויף אויף אזא סארט אופן, קען נישט באמת שורה זיין דעת, א מענטש קען דארף קענען מוותר זיין, ער דארף קענען זיך בייגן, ער דארף קענען, דאס איז די מציאות אין וואס עס פאדערט זיך דער פתילה זאל זיין ראוי אז די פייער זאל קענען שורה זיין, שורה זיין אויף אים. דער אייבערשטער האט געגעבן א כח אז. די תורה קען דאס מאכן מיט דעם מענטש, די תורה קען דאס מאכן אויב דו ווילסט אז דאס זאל געשען. קומט אויס אז ס'איז דא צוויי תורות, איין תורה, די תורה וואס ברענט אפ דעם מענטשן, און די צווייטע תורה וואס ברענט אויף דעם אפגעברענטע מענטש, די שווארצע פייער און די ווייסע פייער פון די תורה, און דער מענטש ווייסט אז ער דארף דא דורכגיין עפעס א שטיקל מהלך אין לעבן, כדי אז די שכינה זאל קענען שורה זיין אויף אים, ס'גייט אים קאסטן. ער פארשטייט דאס, ער פארשטייט אז ווילאנג ער איז בגאוה ער קען נישט, ס'איז נישט שייך, אבער ער דארף, ער האט דאך א לאנגע וועג צו גיין, איז ער לערנט תורה און ער דאווענט אויף תורה ווייל ער ווייסט, אבער הא גופא, דער אייבערשטער האט מיר געהייסן לערנען תורה אז איך זאל פארשטיין אז די תורה קען דאס מאכן צו מיר, איז איך איך בעט פון די רבונו של עולם אז די תורה זאל שיינען אין מיר און זאל מיר מאכן א כלי ראוי אז איך זאל קענען שפעטער נאכאמאל לערנען תורה. ר' נחום פאלטשאווער, ר' נחום דער ראש ישיבה פון מיר, ר' נחום האט געזאגט אז יבמות לערנט מען די צווייטע מאל. לערנט מסכת יבמות, די מושגים זענען אזוי ניי און פריש, און מען דארף קענען פון די אנדערע פרקים. מען מוז קענען, מען מוז זיך צוגעוואוינען צו די מושגים אזוי גוט, נאר נאכדעם וואס דו האסט געלערנט גאנץ מסכת יבמות קענסטו יעצט לערנען מסכת יבמות. די מח, די מח דארף ערשט זיין. זייער זייער גרייט מיט די אלע מושגים נאכאמאל פון אלע זייטן, יעצט קענסטו אים לערנען, קענסט קענסט זאגן א אפשר א דבר חידוש, קענסט האבן א אמת'ע הבנה, אבער ס'איז נאריש צו טראכטן אז די ערשטע לערנסט די ערשטע משנה חמש עשרה נשים פוטרות שערותיהן מיט די לאנגע תוס' אין דארטן, האלא. ס'איז נישט ס'איז נאריש, ער דארף לערנען מסכת יבמות צו שפעטער צו קענען לערנען מסכת יבמות, א מענטש דארף לערנען תורה כדי צו שפעטער קענען לערנען תורה. די ערשטע מאל, די ערשטע מאל לערנען תורה, ער לערנט תורה ווייל ווייל ער וויל און ער דאווענט און ער האפט אז ס'איז, און ער גלייבט אז ער קען מאכן מיט אים אזוי, ער ווייסט זיין מצב, ער נארט זיך נישט, אבער ער ווייסט אז די תורה קען אבער, תורה איז שטערקער ווי דעם. דאס איז, ס'זאגט זיך זייער געשמאק מיט וואס ס'שטייט אין בית אהרן, אז אין חנוכה האט א ספעציעלע כח אז ס'זאל קענען אפרייבן רגילות'ן פון א מענטשן, נר חנוכה מצוותו משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק. זאגט ער דארטן אז עס איז דא כח במצוות נר חנוכה להאיר בתוך לבות בני ישראל אריינצושיינען עד שתכלה רגילות מן השוק, וואס איז טייטש מה שהיה מורגל בתאוות רעות ומחשבות רעות רחמנא לצלן, יכול מצוות נר חנוכה באורו לכלות כל הרעות מאיתנו, ס'האט א גרויסע גרויסע כח. וואס איז די פשט? וואס איז די פשט פון אזא מין זאך? סתם א סגולה, נאך א סגולה אין די ספר הסגולות, נר חנוכה נעמט אוועק רגילות'ן. אויב א מענטש מיינט אז ס'איז סתם א סגולה, וועט ער ווערן זייער צובראכן, ווייסט פארוואס? ווייל ער וועט זיך טרעפן נאך חנוכה און ער וועט זיך וואונדערן פארוואס די סגולה האט נישט געארבעט אויף אים. א צדיק זאגט דאס אין א ספר, סתם געזאגט, פארוואס ארבעט עס נישט ביי מיר? די תירוץ איז, אז מען לערנט די מהר"ל, ס'איז זייער פשוט, ס'איז מורא'דיג פשוט, פון וואו קומט דער כח צו מכלה זיין רגילות'ן? ס'איז א העכערע כח, ס'איז נישט קיין סדר פון טבע, ס'איז א העכערע כח, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן מצות נר חנוכה אז מיר זאלן האבן א כח צו זיך אנכאפן צו דער אור וואס איז למעלה פון די סדר פון טבע, דער אייבערשטער זאגט קום, קום זיי טועם פון יענעם אור, זיי נתרגש און נתפעל אז ס'איז שייך אז אין דעם עולם פון טבע זאל א מענטש זיך עוקר זיין א רגילות, זאל א מענטש נהנה זיין פון די הנהגה פון למעלה מדרך הטבע, הייב אן טון, דער וועג ווי אזוי מען טוט דאס איז אז א מענטש איז זיך מדבק צו דעם אור למעלה מדרך הטבע, איין חלק פון דעם איז די מצוה פון נר חנוכה אליין, אבער די מצוה פון נר חנוכה וואס מער ס'ווערט געטון במחשבה דיבור ומעשה, מיט מער תשוקה, מיט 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 א. מיט א העכערקייט. און בעיקר א גרויסע גרויסע אמונה אז אויב ער איז זיך מדבק צו למעלה מדרך הטבע וועט ער זוכה זיין צו א צו קענען האבן ניסים, ניסים בפשט איז אז די הנהגה פון למעלה מדרך הטבע, צוביסלעך צוביסלעך איז ער זוכה לזה דורך זיין הארעוואניע אין למעלה מדרך הטבע אז דער אייבערשטער זאל אים צוריק געבן אזא שכר, און ער טרעפט זיך אין אזא מין מצב. די ס'איז דא א מורא'דיגע כלי עזר, דער נר חנוכה איז א איז א עזר צו העלפן די מענטשן זיך מתבונן זיין און מדבק זיין צו די צו די עבודה. לאמיר עס מסביר זיין פון נאך א נקודה, פון נאך א וועג. חזל זאגן אונז אז איינע פון די יסודות פון תורה איז, עס איז תורה נמשלה למים, איינע פון די הבנות אז תורה איז נמשלה למים איז, מה מים באים ממקום גבוה, און ס'קומט אן למקום נמוך. עס דארף מען מתבונן זיין, וואס מער מ'איז זיך מתבונן אין עפעס דערהערט מען עס בעסער. גשמיות'דיגע זאכן האבן בדרך כלל א צורה, ס'האט, ס'איז מוגבל, ס'שטייט דא א טיש, דא איז דער טיש, ווילסט אים נעמען א צווייטע פלאץ, קען אים אויפהייבן און לייגט אים אין א צווייטע פלאץ. ער האט א מידה, ער איז אזוי גרויס. ער איז אזוי הויך, ער וועגט אזויפיל און אזויפיל. מים איז א גשמיות'דיגע זאך, אבער ס'איז פון די איידעלע גשמיות'דיגע זאכן וואס איז דא. ער האלט זיך נישט. ס'ווענדט זיך וואו דו לייגסט אים אריין. לייגסט אים אריין אין א כלי קען ער דארטן זיין. ער דארף א זאך וואס איז מער מגושם ווי אים זאל אים האלטן. אז נישט לויפט ער. א גאנצע צייט, ער גיסט זיך אויס, צושפרייט זיך צו די אלע זייטן. דער אייבערשטער האט באשאפן אזא מין זאך, דער אור החיים הקדוש זאגט אין פרשת בא, דער אייבערשטער האט באשאפן אלע גשמיות'דיגע זאכן כדי אונז צו אויסלערנען רוחניות'דיגע מושגים, עס זאל זיין גרינגער פאר אונז צו משיג זיין, צו כאפן. תורה איז נמשל למים, ער גייט, ער פליסט. איינע פון די סיבות פארוואס תורה קומט אן צו מקומות נמוכים איז וויבאלד אז ס'קומט ממקום גבוה. יעדער זאך ווי העכער זיין שורש איז, ווי טיפער קען ער אנקומען. דאס איז די א מורא'דיגע יסוד ווען מ'רעדט וועגן רוחניות. ביי די רבונו של עולם זאגט מען כך נתמנותו, מ'זאגט אויף די רבונו של עולם בתורה בנביאים ובכתובים, אז וויבאלד די רבונו של עולם איז העכער ווי אלעס, רם על כל רמים, צוליב דעם אשכון את דכא. און דער אייבערשטער קען זיך אפגעבן, לאמיר עס אנרופן מיט א שפראך אפשר נישט איידל, אבער דער אייבערשטער האט נערוון אויך פאר א משוגענער, דו האסט נישט, ריכטיג? אבער דער אייבערשטער האט יא. א שוואכע קאפ, איינער וואס ער גייט דיר אויף די נערוון, דער אייבערשטער קען זיך יא אפגעבן מיט אים, און אים אינזינען האבן, און אים משפיע זיין, און אים אויסהערן, און טון מיט אים, און וויפיל מאל. שוין הונדערט מאל האט דער משוגע, דער אייבערשטער קען נאכאמאל, מיר קענען נישט, פארשטייסט? דו ביסט צו קלוג פאר דעם, האסט נישט קיין צייט, עס איז פלאי פלאים, דער רבונו של עולם ווי הויך ס'גייט, ווי מער ס'קען אנקומען צו יעדע פלאץ, די גרויסע צדיקים, זייער השגות זענען געווען אזוי שטארק, זייער צייט איז געווען אויסגענוצט עפעס אזוי מין שטארק. מ'איז טויזענטער יארן ווייט פון די עבודה אפילו פון צדיקים וואס זענען געווען, ווי זאגט מען, נישט ווער ווייסט וואס פאר פאר טויזענטער יאר צוריק, און זיי האבן געהאט צייט פאר פאר די מענטשן, זיי האבן געהאט הבנה צו אזעלכע סארטן מענטשן, זיי האבן זיך מחבב געווען, זיי האבן געקענט זיך דרייען מיט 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 שוואכע מענטשן, די גרעסטע געשמאק, היינט איז די יארצייט פון די טאלנער רבי, טאלנער רבי זכרונו לברכה, איין דוגמא, איין דוגמא פון פון ווער ווייסט וויפיל דוגמאות, אזוי הנאה געהאט זיך צו דרייען, זיך צו דרייען מיט ארכי פארכי קיינער זאל אים נישט קענען וויסן, א איד א בעל מדריגה א בעל ווער ווייסט וואס, זיך אזוי געמאכט גארנישט, זיך געדרייט מיט די שוואכסטע און גערעדט מיט זיי און פארברענגט און זיי מיט ליצנות געמאכט פון אים, ס'איז געווען די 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 נענטסטע מצב צו די רבונו של עולם צו קענען אזוי זיך פירן, ער האט געשפירט אזויפיל נענטער, פארשטייסט אויב מען גיבט אים כבוד שוין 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 ער איז נתרחק געווארן פון די רבונו של עולם. ער האט דאך אזוי שטארק ליב געהאט די רבונו של עולם, האט ער זיך געפירט אזוי ווי די רבונו של עולם. דער מושג איז נישט נאר די סוגיא פון ענווה, די סוגיא פון פשטות פון צדיקים, ס'איז די סוגיא אז א זאך וואס קומט פון א העכערע שורש קומט אן, טרעפט זיך דעם פלאץ איבעראל, ער טרעפט זיך דעם פלאץ וואו דאס איז. תורה קומט פון א מקום גבוה, תורה קען מען לערנען מיט א יונגל. דאס איז נישטא קיין שום פראבלעם, די תורה ווערט נישט, ווי זאגט מען, תורה זאגט נישט, איך ווייס נישט, איך בין מער אויסגעשטעלט פאר כולל אינגעלייט. די תורה זאגט נישט אזוי, די תורה זאגט קום, תינוקות של בית רבן, ס'איז ריין, לאמיר לערנען דארטן תורה, נישטא קיין פלאץ וואס ס'קומט נישט אן די תורה דארטן, די גמרא זאגט אדרבה, די גמרא זאגט אין מתנה נחליאל מנחליאל במות, די גמרא זאגט אז אויב א מענטש וויל זוכה זיין צו באמת'ע תורה, צו די רוחניות פון תורה, אבער די מפרשים זאגן אז ס'גייט ארויף אויף זיכרון אין תורה, זאל ער אויסלערנען וועמען דאס איז, זאל ער זיך זאל ער זיך מבטל זיין, זאל ער זאל ער אויסלערנען פאר די פאר די שוואכסטע, דאס הייסט ער זאל לערנען תורה וויסנדיג אז די תורה איז א העכערע זאך, און העכערע זאך מיינט אז ס'קען אנקומען צו די שוואכסטע צו ווער וועמען דאס איז, נישטא אזא מושג ס'פאסט מיר נישט צו לערנען מיט דער, ס'פאסט מיר נישט צו לערנען מיט יענעם, נישטא גארנישט אזא מושג, וואס מער דו וועסט לערנען תורה אויף אזא סארט אופן, וועסט זיך מדבק זיין צו די שורש פון תורה, וועסט נישט פארגעסן תורה, אזוי זאגן די ראשונים דארט אויף דער מושג פון מנחליאל במות, על כל פנים, דער זעלבער מושג, דער זעלבער מושג זאל א מענטש פארשטיין עס ביי זיך, איך האב מקומות נמוכים? יא. וואו איז די מקומות הכי נמוכים פון די מענטשן? זיינע רגילות'ן. דאס איז די, דאס איז די פלעצער זיינע וואו ס'איז טונקל דארטן. ס'איז טונקל, איך בין נישט מצליח עס צו לעכטיג מאכן. א מענטש, א מענטש זאגט אזוי, ער האט א געשמאק פון, פון לערנען תורה, ער האט א געשמאק צו זינגען ניגונים פאר די רבונו של עולם, ער האט גראדע גאנצע, גאנצע א ווארעמקייט אין א דאווענען, אבער ער שעמט זיך, ס'איז דא פלעצער אין זיין לעבן ער איז נישט מצליח עס צו לעכטיג מאכן. דארטן איז ער נישט מצליח, אמאל דאס אכילה וכדומה, אדער קען עס זיין אמאל שווערע תכונות און שווערע מידות וואס די זאך מאכט אים אין כעס, איך שעם זיך, איך זאג איך שעם זיך באמת, אבער איך בין נישט מצליח, איך האב שוין צען מאל געטראכט אבער ווען יענער טוט אזוי און אזוי צו יענער רעדט און אזוי און אזוי, איך פארליר מיין ליכטיגקייט דארטן, איך בין נישט מצליח עס צו לעכטיג מאכן. תורה קומט אן למקומות נמוכים, ס'איז יסוד הדבר, ווען דוד המלך גייט דאווענען פאר תורה, און ער פארשטייט אזוי, ס'דא טונקעלע פלעצער, ס'דא, ס'דא פלעצער וואס איז נישט פשוט עס צו ליכטיג מאכן, און די כח התורה איז אזוי הייליג און ס'קומט פון אזא מקום גבוה אז ס'קען דאס אויך מאכן, איז ווען איך גיי דאווענען, הורני השם דרך חוקיך, איך גיי דאווענען אז דער רבונו של עולם זאל מיר ליכטיג מאכן, איך גיי דאווענען אויף דעם אויך, ווייל איך גלייב אין תורה, און איך גלייב אין תפילה, איך גיי משתדל זיין זיך צו מדבק זיין אין דעם דבר רוחני, ווייל איך ווייס אז דברים וואס מער רוחניות'דיג זיי זענען, וואס מער מצד דעם אליינס איז א סיבה אז עס זאל קענען ליכטיג מאכן, און איך האב נישט די וועג, ווייל דער מענטש זאגט אזוי, איך אליינס דאווען אז איך זאל זיין א פתילה, כאטש א משהו אפגעברענט מיין פתילה, אבער די תורה האט די כח, איז מיין ארבעט איז אז איך זאל אפברענען אביסל פון די פתילה אז די תורה זאל קענען שורה זיין אויף מיר, און אויב אזוי זאל עס קענען אויסברענען, און עס זאל קענען טאקע שורה זיין אפילו במקומות הנמוכים. יא, דאס איז אביסעלע אויף דעם עניינים וואס דוד המלך רעדט, במה יזכה נער את אורך לשמור כדבריך, פארשטייט פארשטייט דער זאך. יעצט בהמשך אין אות ב' איז דוד המלך רעדט ארום דער מושג פון בלבי צפנתי אמרתך למען לא אחטא לך, איז דא אפאר פסוקים אויף דעם נקודה וואס דוד המלך רעדט ארום אזוי, עס איז זייער זייער א גרויסע יסוד אין תפילה. ס'פארברייטערט זיך, ס'גייט נישט אריין אין א פסוק אריין, ס'גייט אריין אין אסאך, א גרויסע יסוד. תפילה ארבעט, זאגן, מ'וועט עס זאגן רמחל'דיג, דער רמחל האט א דרוש, ס'הייסט דרוש הקיווי פון רמחל, ס'איז זייער טיף אבער ס'איז זייער יסודיש. איז ליין א שורה צוויי פון דעם דרוש הקיווי, ער זאגט עס על פי סוד, אבער איין שורה פון דעם איז א זאך וואס מ'דארף און מען קען עס דערהערן. דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און דער פסוק זאגט אשר ברא אלקים לעשות. די ווארט לעשות ווערט געטייטשט פון א חלק ראשונים אז די וועלט איז נישט נשלם, די וועלט האט דער אייבערשטער באשאפן אז ס'איז נישט אז ס'איז נאך דא חיסרון אויף די וועלט, דער מענטש דארף אסאך ארבעטן כדי צו קענען מרכיב זיין את בוראו, די ערד האט נאכנישט ארויסגעגעבן איר גראז. אשר ברא אלקים, אבער דער אייבערשטער האט געגעבן פאר דער וועלט די תפקיד אז די וועלט זאל עס משלים זיין, די וועלט אליינס זאל זיך זאל זיך משלים זיין ווי אזוי זאל מען זיך מדבק זיין צום בורא. לערנט די, די אמת איז אז די יסודות אלעס שטייט אין אור החיים הקדוש דארט אין פרשת בראשית, אור החיים הקדוש לערנט כידוע ויכולו השמים והארץ וכל צבאם, דער אור החיים הקדוש לערנט פשט ויכולו מלשון א געוואלדיגע כלות הנפש, מורא'דיגע מורא'דיגע תשוקה. דער אור החיים הקדוש זאגט אז אויף וואס שטייט די וועלט? די וועלט שטייט אויף די תשוקה וואס האט צו די רבונו של עולם. דער אור החיים הקדוש. הקדוש דארטן רעדט כלפי די מושג אז ווי האלט זיך די וועלט, ס'איז דאך תולה ארץ בלימה, ס'שטייט אינמיטן גארנישט, זאגט ס'איז קיילעכדיג, זאגט אויף דעם דער אור החיים הקדוש אז וויבאלד אז ס'איז קיילעכדיג איז יעדע חלק פון די וועלט, יעדע משהו איז משתוקק צו די רבונו של עולם פון אלע זייטן, איז און ס'איז נישט דא קיין איין חלק פון די וועלט וואס איז משתוקק מער ווי א צווייטע חלק, ווייל די גאנצע וועלט איז משתוקק אויפן שטערקסטן פארנעם. איז אויב אזוי שטייט דאס ביסודות התשוקה, מורא'דיגע שפראך פון אור החיים הקדוש, אז ער האלט זיך פון רוב תשוקה צו די רבונו של עולם, און אויף דעם איז השמים וארץ וכל צבאם, אויף דעם האלט זיך די גאנצע וועלט, פון דעם לעבט די וועלט. די רמחל מסביר אז ס'איז די אייבערשטער האט באשאפן נבראים, נבראים פשט איז מיר זענען כחומר ביד היוצר, אזוי ווי מען זאל אנקוקן אזוי ווי זעסט עפעס טויטע זאכן אזוי ווי דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א באשאף, און יעצט די וועג ווי אזוי דער מענטש קען ברענגען שלימות צו זיך, חיים צו זיך, אלץ וואס ער דארף איז דורך זיין השתוקקות צום בורא, דאס איז ער משלים זיין תשוקה, זיין קיווי, זיין תקווה, די גאנצע מהות פון דעם מענטשן איז משתוקק צו די רבונו של עולם, דאס איז דיר משלים. אזוי קומט א מענטש צו צו זיין שלימות. יעצט, מענטשן בדרך כלל מיינען אז די טייטש פון אזא סארט זאך מיינט נאר אז ער זינגט צו די רבונו של עולם צמאה לך נפשי. וואס דאס איז גראדע אמת, נאר ס'איז נישט די גאנצע אמת. דאס הייסט, ס'איז ריכטיג אז א איד וואס זיצט און איז זיך משתוקק צו די רבונו של עולם, ער זינגט ניגונים, די רמחל דארטן רעדט ארום זייער שטארק אז דאס איז די יסוד פון שיר, ער זאגט בשורש די פינטל פון שיר, זינגען צו די רבונו של עולם איז די בעסטע מצב פאר דעם נברא, דער נברא זיצט און איז זיך משתוקק צו די רבונו של עולם, דורך דעם וואס דער נברא איז מכיר די גרויסקייט פון די רבונו של עולם, און דער נברא פארשטייט אז וואס נענטער ס'וועט זיך מקרב זיין בליבו צו די רבונו של עולם וועט ער זיין נענטער צו די חי החיים, דאס איז די בעסטע מצב וואס אויף די, אזוי איז די נברא'ס גוטע מצב, אשר ברא אלקים לעשות, ווי מאכסטו דעם לעשות, דו ביסט זיך משתוקק צום בורא. די נקודת הדברים איז אז ס'איז נישט נאר אויף אזא סארט אופן, נאר דער מענטש, נישט נאר דער מענטש, נאר די גאנצע בריאה זינגט צו די רבונו של עולם, די גאנצע בריאה זוכט זיך צו דערנענטערן צו די רבונו של עולם, נישט נאר בהרגש, נאר במחשבה דיבור ומעשה, אזוי זוכט ער זיך צו דערנענטערן. וואס איז די מהות פון די נקודה פון תשוקה? תשוקה די פשט איז אז ער שפירט אז דארטן איז דא חיים, און ער זוכט זיך צו דערנענטערן צו יענעם חיות. אסאך מאל קען מען זען אויף א מענטשן, אמאל אפשר יונגע מענטשן, וואס עס איז דא דארטן עפעס א גרויסע מצב און ס'איז מיט געלייגט א גדר, מ'לאזט נישט דורכגיין, שטייט דארטן סדרנים, כ'ווייס עפעס א גאנצע א רעבישע טיש, איך ווייס נישט וואס דארטן, עפעס א גאנצע מצב, ס'שטייט סדרנים מ'לאזט נישט דורכגיין, דו קענסט אמאל זען א יונגע מענטש וואס ער זוכט, ער דארף אנקומען דארטן, דארטן איז די זאך, ער זוכט צו קריכן פון דא פון דארטן, ער רעדט מיט איינעם זאל אים אנרעגן, ער ער משוגע, ער וויל אנקומען צו יענעם פלאץ, דאס איז ארויסגעברענגט די סוגיא פון תשוקה, ער שפירט איך וועל זיין דארט וועט מיר זיין בעסער, וואס קען מען אלץ טון איך זאל קענען, יעצט די סארטן מענטשן זענען א גוטע דוגמא, פאר דעם האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט ס'זאל זיין אזוי, זענען א דוגמא אז א מענטש קען משתוקק זיין במחשבה בדיבור ובמעשה. במחשבה אז ס'לויפט די קאפ, ווי קען איך אנקומען דארטן, וואס קען איך אלץ טון, הלוואי בין איך דארטן, ווען די וואס די וואס זענען דארטן זענען די גליקליכע, איך ווייס וואס. בדיבור, בדרך כלל די מענטשן זיי ארבעטן בדיבור אויך, ער רעדט מיט דעם, ער רעדט מיט יענעם, ער בעט זיך איין, דא טויזענטער מענטשן, איך ווייס נישט די לעצטע פאר ל"ג בעומר איז געווען עפעס אביסל שווער, זיי רעדן צוויי חדשים פאר ל"ג בעומר באקומען א קארטל אז זיי קענען ארויפפארן אין מירון, ער רעדט, ער טוט, ער מאכט, ער פירט, בדיבור איז ער זיך משתוקק, אסאך מאל רעדט ער ארויס די תשוקה כשלעצמה, הלוואי קען איך, הלוואי קען איך אנקומען און זיין פון די, ובמעשה, ער טוט פעולות אז ער זאל קענען, ער טוט פעולות, די די מהות פון דער זאך איז נישט קיין מהות וואס געהערט. צו גשמיות, נאר דאס איז אלעס, די דוגמאות די דוגמאות וואס אונז האבן גערעדט איז געווען ווי אזוי ס'ווערט געטון קליפה, פשט איז אויף די נישט ריכטיגע אופן, אויף נישט ריכטיגע זאכן, אבער צו די רבונו של עולם איז א מענטש זיך משתוקק במחשבה דיבור ומעשה. ער פארשטייט אז דארטן איז דער זאך, דאס איז גאנץ קאפיטל קי"ט שרייט ארויס דער נקודה, און ער איז זיך משתוקק בכל לב ובכל נפש ובכל מאד, ווי קום איך אן דארט? ווי קום איך אן צו די רבונו של עולם? אין אות ג' איז דא דער פסוק גרתה נפשי לתאוה אל משפטיך בכל עת, ווי טייטשט רש"י גרתה נפשי לתאוה? גרתה איז א לשון פון משתברת, איך לערן רש"י אויפן פסוק, מיין נפש ווערט צובראכן אויף שטיקלעך מחמת תאווה, צוליב ווייל איך האב אזא מין שטארקע תאווה אל משפטיך בכל עת. וואס נאך קען איך טון אנצוקומען צו די רבונו של עולם? ס'איז נישט גוט ווען איך בין ווייט פון די רבונו של עולם. גרתה, יא, היינט איז דא דער סארט ווארט, א מענטש מ'נעמט א צעטל און מ'מאכט עס אויף שטיקלעך שטיקלעך, די די דער נפש זאגט, אזוי זאגט רש"י, משתברת נפשי מחמת תאווה, רש"י ברענגט דוגמאות וואו נאך מ'זעט אין חז"ל אז ס'איז א לשון פון צוברעכן, די רד"ק אויך, נשברה נפשי מרוב תאוותי אל משפטיך, ווייל איך וויל אזוי שטארק אנקומען צו דעם. דוד המלך דאווענט ווייל דאווענען איז א חלק פון די וועג ווי אזוי איך קען ארויסברענגען די תשוקה, אבער ס'איז נישט די גאנצע. אויב א מענטש טוט נישט די חלק המעשה איז ער מגלה דעת אז ער האט נישט באמת די תשוקה. דו וואלסט געוואלט, אבער עס איז נישט אז דו ביסט זיך משתוקק בכל לב ובכל נפש אנצוקומען דארטן. והא ראיה, פארוואס זע איך דיר נישט אז דו טוסט עפעס וועגן דעם? חז"ל זאגן אונז מיסר אזנו משמוע תורה גם תפילתו תועבה. לאמיר לערנען איינע פון די פשוט'ע וועגן צו מסביר זיין דעם ענין. ער זאגט, ער זאגט קאפיטל קי"ט, זאגט אים דער רבונו של עולם קום, קום לאמיר לערנען, זאגט ער נע, כ'בין אביסל פארנומען, אפשר מארגן, כ'בין פארמאטערט. אה, ביסט זיך נישט משתוקק. און נישט די פשט איז אז דער אייבערשטער זאגט, אויב אזוי גיי איך נישט הערן דיינע תפילות. נאר די פשט איז אזוי, די תפילה אליין איז תועבה, אזוי שטייט. די פשט איז אזוי, דו ביסט זיך נישט משתוקק. ער זאגט דיבורים פון תשוקה און ער האט נישט קיין תשוקה. די וועג ווי אזוי א מענטש קומט אן צו אמת'ע תשוקה איז אז ער לערנט די ערשטע קאפיטל פון די ערשטע פאר פסוקים, ער פארשטייט אשר תמימי דרך, ער פארשטייט ווי ליכטיג ס'איז א מענטש וואס ער לעבט מיט די רבונו של עולם, פאר דעם א גאנצע צייט רעדט ער וועגן די תענוג וואס איז דא ווען א מענטש לערנט תורה, אסאך פסוקים פון קי"ט, ער ווייסט ווי געשמאק דאס איז. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, ער קוקט אויף מענטשן וואס האבן מצליח געווען אין תורה, ווי ליכטיג ס'איז פאר זיי, ווי געשמאק, אשתעשע במצותיך אשר אהבתי, ער איז זיך מעורר ווי גוט דאס איז, און צוליב דעם איז ער מעורר זיין תשוקה זייער זייער שטארק, און ווען זיין תשוקה ווערט נתעורר זייער שטארק, איז ער פארשטייט אז אויב אזוי איז עס נישט גענוג אז בדיבור זאל איך עס ארויסברענגען, עס דארף זיין, עס דארף זיין במעשה, איז אויף דעם זאגט דוד המלך למשל. עס איז נישט נאר וואס איך בעט, נאר בלבי צפנתי אמרתך, פשט איז אזוי, איך טו וואס איך קען, איך וויל נישט פארגעסן, איך פרוביר פון די זייט, איך פרוביר פון די זייט, אפשר א מענטש קען טראכטן צו זיך, אפשר איך האב נישט גענוג פרובירט, אבער איך פרוביר טון זאכן צו ארויסברענגען אז איך פארשטיי אז איך אז איך פרוביר בפעולות אויך אז ס'זאל זיין. אסאך פסוקים איז געבויט בשפתי ספרתי כל משפטי פיך, איך האב נישט סתם משתוקק געווען, נאר איך רעד מיט אנדערע, איך זאג עס ארויס פון מיין מויל, נישט נאר במחשבה, נאר עס איז בדיבור אזוי, בפקודיך אשיחה, איך רעד, אשיחה מיינט בדרך כלל אז א מענטש פארברענגט אויף דעם ענין, ער רעדט מיט חברים, ער טוט דורך א ענין אין עבודת השם, אויף אזא אופן, אויף אזא סארט אופן, א מענטש קומט צו די רבונו של עולם פאר ער הייבט אן די חלק הדיבור, און ער זאגט פאר די רבונו של עולם, איך בין זיך באמת משתוקק. בפקודיך אשיחה, בלבי צפנתי אמרתך, איך פרוביר פון אלע זייטן, איז אויב אזוי בעט ער פון רבונו של עולם דער אייבערשטער זאל אים העלפן אז ער זאל קענען זוכה זיין. נאך א זאך וואס ווערט ארויסגעברענגט אין אות ב' איז דאס וואס דוד המלך זאגט אז ער פארשטייט אז די ענין פון תורה איז א העכערע זאך, אזוי ווי פריער האט מען געזאגט רגילות מיינט ארויסצוברענגען אז אויך די פסוק איז געבויט אויף דעם, און ס'קען אראפנעמען רגילות'ן, די פסוק פון ברוך אתה ה' למדני חוקיך, אז א מענטש דאנקט די רבונו של עולם און ער בעט למדני חוקיך, ווערט געטייטשט דורך די מפרשים אז וואס הייסט ברוך אתה ה'? עס איז א שטיקל ברכת התורה דא, ער פארשטייט אז דאס וואס ער האט אין תורה איז נאר ווייל די אייבערשטער האט עס אים געגעבן, דאנקט ער אויף דעם. ווייל ער פארשטייט אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן, אויב אזוי בעט ער למדני חקיך, דער אייבערשטער זאל אים ווייטער אויסלערנען, ווייל ס'איז נישט זיין שכל נאר ס'איז דער רבונו של עולם'ס חכמה. וואס מער דער מענטש כאפט ווי הויך די ענין פון תורה איז, וואס מער גלייבט ער אין דעם אז ס'איז בכח אז ס'זאל אים משנה זיין זיינע רגילות'ן, און אויב זיינע רגילות'ן וועלן נשתנה ווערן וועט דאך אים זיין סאך בעסער, איז אויב אזוי איז זיין תשוקה ווערט מער און מער. ווען ווען ער גלייבט באמת אז די תורה קען אים משנה זיין, דאס הייסט אז ס'וועט זיין א שעשוע מיט א תענוג, איז אויב אזוי זיין תשוקה ווערט מער און מער, און מרוב ווען זיין תשוקה ווערט מער און מער דאווענט ער און ער טוט, ער זאגט פאר די רבונו של עולם איך פרוביר אלעס וואס איז שייך, יא, ס'איז אויך דערמאנט זייער אסאך אין דעם קאפיטל, אויך דא אין אות ב', אז דער מענטש זאגט א ענין פון שמחה. בדרך אדותיך ששתי כעל כל הון, ווען איך בין משיג עפעס אין תורה ברענגט עס מיר א מורא'דיגע שמחה אזוי ווי כל הון דעלמא, ווייל דער מענטש פארשטייט אז ער האט אנגערירט יעצט עפעס א העכערע זאך, ווען א מענטש באקומט א גשמיות'דיגע זאך איז בדרך כלל איז זיין שמחה איז אלעמאל עס איז אלעמאל מצומצם, פארוואס איז דאס מצומצם? ווייל א מענטש וואס איז אביסל עלטער פארשטייט האב איך דעם איז. עס איז נישט מושלם, אבער עס איז דא א מין סארט שמחה ווען א מענטש באקומט ווען ער שפירט אז עס איז געקומען צו אים א לא גבול'דיגע מצב, שש אנכי על אמרתך כמוצא שלל רב, בדרך אדותיך ששתי כעל כל הון, וואס איז כעל כל הון? נישט פשט איז טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, ס'איז דא א מורא'דיגע דערהער, א מענטש האט, לאמיר זאגן א מענטש האט באקומען, מ'האט אים אריינגעשיקט אהין 20,000 דאלער, 100,000 דאלער, בסדר, וואס, איך מיין 100,000 דאלער איז היינט גאנץ ווייניג, איך מיין ער דארף, ער האט נישט קיין דירה, ס'ברענגט אים נאכנישט קיין דירה אפילו, אפילו נאכנישט גענוג אז ער זאל קענען באקומען א משכנתא, ס'איז אסאך געלט, 100,000 דאלער איז אסאך געלט, אבער ס'ברענגט אים נאכנישט, אפשר אויף די סעקונדע, אבער א סעקונדע שפעטער, יש לו מנה רוצה מאתיים. עס איז נישט נישט שיכור יעצט א יארצייט פון דעם, עס איז זייער מוגבל, עס איז זייער מוגבל. עס איז דא א מושג פון כעל כל הון, עס איז דא א מושג פון מוצא שלל, עס איז דא אמאל א מושג וואס איז בעצם האט ער יעצט אנגערירט א מושג פון ללא גבול. ער ער האט יעצט באקומען א טעימה פון פון עפעס א זאך וואס איז מעבר פון די צמצומים פון די וועלט. איז ביי א גוי, ווען א גוי רירט אן א זאך וואס איז ללא גבול, ער פארשטייט נישט צו דעם, ס'הרג'ט בדרך כלל אוועק דעם גוי עד כדי אדער ווערט ער א משוגענער אדער ער שטארבט, בדרך כלל ביידע. דאס איז פאסירט צו די צו די גוים וואס זיי האבן געלט ללא גבול. דאס איז נישט קיין נארמאל, ס'ווערט משוגע, וואס איז די פשט? ווייל אין די עולם הגבול האסט נישט וואס טון מיט ללא גבול. כ'האב נישט וואס צו טון מיט דעם. תאוות האט גבולות. וואס קען ער? פליען צו די אנדערע זייט וועלט, ער וועט האבן א פריוואטע פליגער, ער וועט האבן טויזענט דירות, נו, עס קען דאך נישט. איז אויב אזוי איז דא אזא שבירת הכלים בדרך כלל פון דעם. דער איד ווען ער איז זוכה צו א השגה אין תורה וואס דאס גיט אים א טעימה פון דעם ללא גבול, דער זאך מאכט אים מורא'דיג בשמחה, א טיפע שמחה, ששתי, בדרך אדותיך ששתי כעל כל הון. וואס איז די פשט? ווייל דאס זוך איך, איך זוך נישט די וועלט, איך זוך יענע וועלט. אז איך האב געהאט אזא טעימה, ס'איז דורכגעגאנגען א מחשבה פון חכמה וואס קומט פון די רבונו של עולם, מען קען אמאל זען א איד זאל געבן א שפרינג פון א דערהער אין תורה, א דערהער אין תורה האט אים געמאכט אזוי בשמחה, וואס איז די פשט? ווייל ער האט יעצט געשפירט דעם ללא גבול אויף א סעקונדע, ער האט געשפירט זיין שייכות צו די חי החיים, איז דאס ברענגט אים צו דעם אמת, ער דארף נישט די וועלט, ער דארף יענעם וועלט, ער וויל עס קענען טועם זיין דא אויף די וועלט וויל ער קענען טועם זיין יענעם וועלט, איז דוד המלך ווען ער בעט אויף תורה זאגט ער אז ווען דער אייבערשטער שיינט אים אריין השגות אין תורה, הבנות אין תורה, ס'גיט ס'גיט אים מורא'דיגע מורא'דיגע שמחה, טיפע טיפע שמחה, פארוואס? ווייל די שמחה קומט פונעם הבנה אז ער האט באקומען רבונו של עולם, נישט פון די פון די הבנה אז יעצט יעצט האט ער עפעס א א זאך וואס ער קען עפעס טון מיט דעם, נאר ער ער האט באקומען דעם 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 ללא דעם מעבר פון פון דעם סדר פון טבע, וואס מער מען פארשטייט די די נקודות וואס דוד המלך ברענגט ארויס איז דאס מעורר מער און מער תשוקה, קען מען זאגן בעסער, קען מען טון בעסער, און די זאכן ברענגט באמת תורה צו א מענטש, ווייל לפי די תשוקה, מ'האט איבערגעזאגט די שפת אמת אין פרשת ויצא, ברענגט ארויס זייער שטארק דער נקודה, צמאה לך נפשי כמה לך בשרי כן בקודש חזיתיך, זאגט. זאגט ער לפי די דרגה פון די תשוקה וואס א מענטש האט, כן, אויף דעם אופן אזויפיל וועט ער באקומען אויף צוריק. דער רמחל אינעם דרוש הקיווי זאגט עס ארויס זייער זייער שטארק, ווייל דער נברא, דאס איז זיין מהות דעם נברא, דאס איז וואס ס'פעלט אים, ס'פעלט אים רבונו של עולם, ווי אזוי איז דער נברא זיך משלים? מיטן זיך משתוקק זיין צום בורא, אזוי איז ער זיך משלים, לפי וויפיל השתוקקות דער מענטש האט, אזויפיל רבונו של עולם וועט ער האבן, אבער השתוקקות איז נישט נאר בהרגש, אז ס'איז אמת השתוקקות, פשט איז ער לויפט דאס נאך, ער לויפט דאס נאך, אזוי ווי דוד המלך זאגט, רגליו מוליכות אותו לבית המדרש, וואו איז ער געגאנגען? דא דא א דבר מצוה, דא דורך לערנען תורה, דא דורך ביטול, דא דורך, פון אלע זייטן לויפט ער עס נאך, אז ער לויפט עס נאך איז די סדר הדברים ווערט אז אדם נפעל כפי פעולותיו, אפילו די תשוקה נאך נישט דא, טוסט א פעולה, דאס מעורר די תשוקה פון א מענטש, און צוביסלעך איז די קאפיטלעך און די פסוקים ברענגען ארויס אז די תשוקה זאל נתחזק ווערן, אז אוודאי דאס מעורר תיכף ומיד אז זאל האבן הצלחה אין תורה, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, דער חפץ בן צדקו יגדיל תורה ויאדיר, אמן. אמן. אמן יהא שמיה רבא. You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.